berjumpa kembali di channel yang sangat-sangat tidak bermanfaat dan tidak ada gunanya sama sekali ini. Nah, di video kali ini saya akan mereaction anime crack lagi. Setelah sekian lama saya tidak mereaction seperti itu. Oke, ngomong apa ini? Dan daripada berlama-lama, seperti biasa kita langsung saja reaction anime cracknya. Dan hari ini saya akan mereaction dua anime crack, yaitu dari Kaizoku Crack dan juga Kamui Crack, dua channel YouTube yang lumayan kreatif juga membuat anime crack seperti itu. Nah, kita langsung saja mulai ya anime crack reaction ya. Oke, 3, 2, 1. Kok belum? 3, 2, 1. 2, 1. 鮮やかに恋して忍者にバンバンなんだか忍者にバンバンムームームー花びらの舞うそんでけ忍者にバンバン常識を変えたらどんどんひら日常にどうして忍者にバンバン愛して忍者にバンバンにならないメロディーふんわり煙巻き空をかけるの無理に君だけだからこの番組はワーナーブラザースホームエンターテインメントとご覧のスポンサーの提供でお送りします。はじけをしなくせバニッシュメントリズムワールドプリンだけどプリン本当に大丈夫かな。付き合っていること自体が怪しいだろう。それ俺も思ってた。こいつに彼女なんて不自然すぎる。だいたいあんな可愛いいやりお風呂空いたから次ごめん友達が来てると思わなくてYeah. Is this it? Is this the end? What sequence of events brought me to this point? What abhorrent circumstances led me here? Is this the cruel, painful plan that was orchestrated by a malevolent deity? Who am I really? What purpose did I serve in this life that was granted to me? I suppose I'll never know. If this is what my life has led up to, and if this is truly the end, then I accept my fate. Lama weh bacot. Waduh. Besoknya. Dihajar dong. Oke, masih masuk ke dalam. 苦労したんだよ。目覚まし止めるのも大変だったし。お前犯人だ。プリンだけど。プリン？本当に大丈夫かな。 Ya gak gitu dong. Nyambungnya ke serius. Gak gitu juga dong. Sakit ya. Ya. 目覚まし止めるのも大変だったし。お前犯人だ。プリンだけど。プリン？本当に大丈夫かな。 Iya, lihat jendela, ketahuan. Lihat reaction. Oke.
Mati anjir. Berdiri kan. Kenapa ada Bershka di situ? Oke. Lumayan. やっと報われた。私の200年は間違いじゃなかった。この温かさを知っただけで私は満足。 FBI Run. serang sama FBI. Oke. So, 3:28 a.m. terciduk, mau tertangkap. Kayak terciduk. 目覚まし止めるのも大変だったし、この間犯人が。いらっしゃい。ちょっとすみませんが拾ってくれません？その辺に散らばってる。すみません。 Serem. まだここ準備中です。また後で来てくれませんか。耐えたぞ。これで私の勝ち。 One Punch Man. Oke. Oke. 目覚まし止めるのも大変だったし、この間犯人が。 Woi. だけど Ya. 本当に大丈夫かな。ミャネか。どうしたミャネ。 Tandukan Garuda Pancasila mampu untuk merobek gawang daripada pihak. いやー苦労したんだよ。目覚まし止めるのも大変だったし、 Saja. この間犯人が。プリンだけど。プリン。本当に大丈夫かな。 Yunonawa. Oke. 俺君をどこかで。君の名前は。 What? Apakah John Cena gitu loh? Wah. いやー苦労したんだよ。 Oke. 目覚まし止めるのも大変だったし、この間犯人が。プリンだけど。 Ada momen sedih gitu langsung. John Cena. 本当に大丈夫。 Oke, masuk. Mayan. Trap. Itu semua di trap. いやー苦労したんだよ。目覚まし止めるのも大変だったし、この間犯人が。プリンだけど。 Ya. 本当に大丈夫かな。 Saya suka satu anggota klub radio yang kemarin luar biasa, beramat panjang sekali. Oh, rekomendasi anime. Oke, bagus juga ya tentang rekomendasi kayak gini. Jadi buat para wibu nolep yang bingung mau cari anime apa, ya ini mungkin salah satu alternatif. 聞こえる。何が聞こえるんですか。なんか SF っぽいっていうか。からのメッセージ。4時44分の世界よ。今現れ。こことは違う世界。もう一人の。せーの。でもそんなんじゃダメ。もうそんなんじゃほら。心は進化するよもっともっと。そんなんじゃやだ。ねえそんなんじゃまだ。私のこと見ててねずっとずっと。
Nah, itu tadi anime crack yang pertama ya dari channel Kaizoku Crack, dan kita akan langsung saja masuk ke anime crack yang kedua. Oke. Selanjutnya ini adalah anime crack dari channel Kamui Crack. Oke. Ya, sebelumnya saya belum pernah nonton juga sih dari channel ini. Oke, kita langsung saja mulai reactionnya. 1, 2, 3. Kok belum? 1, 2, 3. Oh, lagunya ini. Kau ada di sana, membentang luas samudra biru, memisahkan kita. Mantap, mantap. Ingin ku berenang ke kotamu, tapi pasti betul cocok sama animenya ya. Oke. Ya. 遊びにしてんのって何？頭悪そう。この番組は Ini ご覧 masih のスポ opening ン tadi サ ya. ーの提供で Openingnya. お送りします。 鮮やかに恋して花びらの舞うふわりIni tuh lagunya ya. Asik dong. Keren dong ini. 遊びにしてんのって何？頭悪そう。ノーセンキュー。 Zombieland Saga. Oke. Oke. Malah nge-scream. Mantap. 遊びにしてんのって何？頭悪そう。I love you. Hey, gorgeous. Hey there, handsome. I want to see you again, Okay, little girl. Oh, yes, of Okay. course. Well, here go my number. It's all good. Anjir ini dong. Sepertinya si ringtone-nya gitu anjir. Oh, secara flashback ceritanya. Flashback, oke. I'll kill you, you dumbass punk bitch, nigga. Oke. No! Shit! 遊びにしてんのって何？頭悪そう。ノーセンキュー。ミャネか？ Yang tadi ya どうしたミャネ？ sama gitu. Kita lihat apakah lucunya juga sama. 通報するから。 Di akhir. Terus musiknya kenapa ada chorus gitu? Allah. Ya. Sekarang udah lama hidup para loli kon. 遊びにしてん Siap. のって何？ Siap. 頭悪そう。I love you. 続いて二部谷新香さんの応援演説を務める1年生デコ森早苗さん。はいです。行ってくるです。こんにちはっけ。森様様の温かくためになる言葉を伝えるっぴ。第1章3節。世界の構造はつまり愛の摂理なのです。さあ皆さん、精霊はいつもそこにいて愛を運んでいるのです。 Wah, sudah kuduga. 遊びにしてんのって何？頭悪そう。ノーセンキュー。
赤き国 Megumin 挽回の王天地の法を封印すれと我は Explosion 万象の断り永劫の鉄槌は我が元に下れエクスプロージョン。 Apa itu? Ini nuklir dong. Nuklir dong. In Vault 76, Aduh, our Vault. future begins. 遊びにしてんのって何？頭悪そう。 Ya. チャージがしすぎだ。 Nggak pusing dong. 遊びにしてんのって何？頭悪そう。 Setelah menonton, jangan lupa beri like pada video, serta jangan lupa subscribe ke channel Kamui Craig dan jangan lupa buat hidupin loncengnya juga. Terima kasih. Suaranya Google dong. Oke, sudah selesai. Nah, itu tadi reaction saya melihat anime crack dari dua channel, yaitu Kaizoku Crack dan Kamui Crack. Ya lumayan bagus sih, lumayan lucu, menghibur, dan ya lumayan bikin saya ketawa juga. Oke, mungkin segitu aja video saya hari ini, dan jangan lupa subscribe di sini dan jangan lupa juga nyalakan tombol notifikasinya supaya dapat update atau info terbaru dari saya. Dan yang terakhir, sampai jumpa di video selanjutnya. Bye.